¿Qué tal, carnales? Saludos y bendiciones y obviamente bienvenidos al canal 300ZX Infiniti G35. Quiero compartir este video, viejones, porque sé que les va a servir. Este es el segundo caso que tengo de un problema con este motor. No este motor, sino este es el del BQ35. Y trabajé la última vez en un BQ37, que es el del 370. Ok. El problema que tengo es de que este carro tiene un misfire, ¿va? Lo que quiero platicarles y quiero comentarles que pongan atención en los detalles con los carros, porque hacen misfire, o hay un mundo de cosas por qué puede hacer misfire. Este lo quiero hacer rápido para que lo vean. Este problema que tiene este carro tiene un misfire y tengo yo varios problemas e inconvenientes, y esto les puede pasar a todos, a cualquiera. Si tienen un código de P0300 y es un random misfire y no se sabe de dónde es, porque el escáner, cuando hay un problema similar a este, no te dice exactamente de qué lado es o dónde está el misfire. La computadora se cuatrapea, no sabe por dónde mandarte a revisar el problema. Por ejemplo, este carro tiene prendido el random misfire, múltiple misfire y el sensor del knock sensor, ¿verdad? El carro en baja trabaja parejito, pero cuando ya lo quieres acelerar ya se misfire. Entonces el problema que tenemos aquí en este es que el catalizador está tapado, y el problema de catalizador que muchas veces no hay manera de cómo saberlo, sino que por experiencia uno tiene que empezar a investigar. El problema de los misfire que comienzan cambiando el inyector, el sensor de MAF, bujías, ¿cómo se le llama? A bomba de gasolina, le cambian bobinas y el sensor de árbol de leva, le cambian un mundo de cosas tratando de atinar el problema. Ahora yo les quiero comentar a ustedes de que cuando hay un problema de catalizador, el escáner siempre le va a dar muchos códigos, porque quiere calcular qué código probablemente está fallando, qué sensor está fallando. No sabe realmente, porque el problema es físico, mecánico. Entonces ¿cómo se le llama? Indicios de que el catalizador está tapado es: parte de la tubería de atrás va a estar frío, de un lado, cualquiera de los dos que esté tapado, va a estar frío en la parte después del catalizador o en alguna parte de la tubería, ¿verdad? Porque también después del catalizador también se tapa. Me pasó con el 370. En el 370 nosotros removimos el panal de adentro para poder, ¿cómo se le llama? Le removimos el panal para poder, descartar eso anteriormente, ¿verdad? Pero a los 4 meses regresó el carro con otro problema de que ya no tenía fuerza para allá y para acá. Entonces no queríamos decir que era el catalizador porque nosotros ya lo habíamos destapado. Sin embargo, de alguna forma un pedazo de ese catalizador que nosotros removimos se metió adentro de la tubería detrás del catalizador, y eso no permitía que trabajara el carro bien. Esa es una. Ahora, otro de los síntomas que ustedes se van a dar cuenta es de que mayormente comienzan a romperse el catalizador, comienzan a romperse las juntas, empieza a tener fuga de junta, fuga de liqueo de gas o de aire en la tubería antes o de donde esté tapado. Eso es algo muy importante que tienen que checar, porque si escuchan en algún lugar que hay una fuga, entonces se está generando demasiada presión en ese tramo, y obviamente va a buscar salir en el lugar más débil, y esa es una junta, un empate, un lugar. Así lo tiene también. Hay una junta que está quemada y está haciendo, está tirando. En el otro del 370 hizo lo mismo, tiraba bastante aire y se escuchaba el aire soplando por fuera de la tubería. Y entonces, pero nunca le puse caso porque jamás pensé que fuera el catalizador. Ahora, esos son los detalles que ustedes pueden checar cuando tienen un catalizador tapado. No tiene potencia, no tiene fuerza, te mandan muchos códigos, y entonces ahí es donde el mecánico tiene que hacer el trabajo, o ustedes tienen que hacer el trabajo. Remover un sensor de oxígeno. Casi siempre es recomendable mover el sensor de oxígeno antes del catalizador, ¿verdad?
porque se puede tapar el panal, se puede tapar ya sea, normalmente en este motor tiene dos panales, trae uno y dos, trae dos panales, entonces el primero se puede tapar, pero casi siempre se despedorra el primero y es el que tapa al segundo panalito de abajo porque trae dos bolas. Otra cosa, esa es una, y que les recomendaría, no confíen siempre en el escáner, ¿verdad? En este caso, este me marcaba nada más eso y yo quería saber porque hay diferentes misfire. Hay, por ejemplo, como mecánico nosotros sabemos que se siente diferente cuando hay 3 cilindros que no trabajan, no están trabajando bien, no están trabajando correcto. Cuando solo se siente que está fallando un cilindro, se escucha y se siente. Ahí nosotros a huevo queremos encontrar un problema acá arriba, pero sucede eso de que está tapado el catalizador. Yo estaba seguro que era un misfire porque solo hacía como uno nomás, así un petardeo, pero realmente es el catalizador. Ya lo destapé, no creo que pueda mostrarle, y como yo lo vi es de que tengo una cámara, quité el sensor de oxígeno, tengo una camarita con la cual yo metí la cámara y ya revisé y ya vi que todo el panal está despedorrado. Entonces me toca quitar el panal y destaparlo y ya volver a echarlo a andar. Ok, espero que les sirva este video. Sé que hablo muy rápido, lo que pasa es que estoy trabajando y no puedo dedicarle demasiado tiempo, detalle a fondo, pero sé que les va a servir. Viejones, si les sirve, denle like al video. Como dijera aquel, yo no estoy ganando nada, simplemente el gusto de compartir problemas como este, porque muchos decían que tenía problema en la cadena de tiempo, tenía falta de compresión en el motor, que el motor ya no servía, ¿verdad? Entonces iban a cambiar el motor y el problema con el siguiente motor iba a ser el mismo detalle, porque ya le cambiaron bujía, le cambiaron bobina, le iban a cambiar un mundo de cosas y no le iban a encontrar, porque el escáner les marcaba eso, ¿verdad? Y es lo que yo les digo, no crean siempre en el escáner. Ahora yo me doy cuenta, en mi escáner, si no marca específicamente dónde está el misfire, entonces es algún otro problema, y eso me llevó ahorita directamente a la tubería de escape donde está el catalizador. Pero bueno, listo viejones, cuídense, espero que les sirva este video y ahí estamos. Denle like al video, compártanlo, hagan lo que quieran, comenten si les sirvió este video, porque por cierto, gracias a Dios el canal va bien. Lo más triste de nosotros en el canal que no podemos monetizar. Valió madre. Pero bueno, la satisfacción de ver que les gusta el video y que les sirve, con eso me doy por bien servido y agradecido con ustedes. ¿Listo? Saludos y bendiciones.